Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim juz yang ke-14 yang akan membahas ayat 21 hingga 25 dari surat Al-Hijr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa in min syai'in illa 'indana khazainuh وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ. وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. Demikianlah ayat 21 hingga 25 surat Al-Hijr. Pada ayat yang lalu Allah SWT menerangkan bahawa Dia, yakni Allah, telah mengadakan di muka bumi segala macam keperluan hidup serta menjamin rezeki segala jenis yang hidup dari makhluknya. Jadi manusia maknanya bukan hanya manusia, binatang, tumbuh-tumbuhan, semuanya ada tak untuk mereka rezeki yang Allah sediakan? Ada. Pada ayat ini pula Allah menerangkan sebabnya mengapa demikian, yaitu segala sesuatu yang ada di alam ini adalah miliknya, berada di bawah kekuasaannya. Segala sesuatu yang ada, Dialah sumbernya. Tidak ada yang sukar baginya. Dialah yang menentukan ada dan tidak adanya sesuatu. Tolong ulangi sekali lagi untuk mendapat fadilat dalam Ramadan. Wa in min syai'in illa 'indana khazainuh wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Dan tidak ada sesuatu pun melainkan pada sisi kamilah khazanahnya, dan kami tidak menurunkannya melainkan dengan ukuran yang tertentu. Ayat ini menerangkan bahawa sumber segala sesuatu yang bermanfaat bagi manusia semuanya
ada dalam khazanahnya. Khazanah maknanya apa? Perbendaharaannya. Hanya saja untuk menggali dan mencari sesuatu yang diperlukan hendaklah disertai dengan kerja dan usaha. Hakikat ini sesuai dengan sunnah Allah. Atas dasar itu, maka Islam menganjurkan agar kaum muslimin berusaha dengan sekuat tenaga mencari segala sesuatu dari perbendaharaan Allah itu. Perbendaharaan Allah termasuk tak hidayah? Termasuk tak? Perbendaharaan yang ada di sisi Allah termasuk tak maghfirah, ampunan? Betul tak semua itu mesti dengan usaha? Itu sebabnya kita dah belajar nama Allah Al-Hadi, yang Maha Pemberi Hidayah. Dia adalah sifat subutiyah, fi'liyah, apa sambungannya? Yang ada kaitan dengan usaha manusia. Ikhtiyariyah. Subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Allah juga memberi ampun. Betul tak? Ada kaitan tak Allah memberi ampun berdasarkan kehendaknya? Walaupun Allah berkehendak memberi keampunan, ada kaitan tak dengan usaha manusia minta ampun? Yes. Sekali lagi, dia dipanggil subutiyah atau salbiyah? Yes. Subutiyah fi'liyah atau zatiyah? Fi'liyah, sebab ada kaitan dengan kehendak. Dan bila dikaitkan dengan ikhtiar manusia, maka dia dipanggil subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Okey. Awas Ustaz akan tanya nanti bulan Syawal nanti. Gunakan bulan Ramadan ini untuk ulang kaji. Tapi jangan bimbang, tak ada exam. Imam Ibnu Katsir berkata, ayat ini menjelaskan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memiliki segala sesuatu dan segala sesuatu itu mudah baginya. Di sisinya lah khazanah perbendaharaan segala sesuatu dari segala jenisnya, dan dia tidak menurunkan kecuali, dia tidak menurunkan sesuatu kecuali dengan ukuran tertentu sesuai dengan kehendaknya. Sebab Allah Maha Bijaksana. Manusia saja kadang-kadang tidak boleh tahan dengan nikmat sedikit. Padahal bagi Allah, bagi dia sesuai tak dengan kadar rezeki tersebut? Sesuai tak? Bila kita minta lebih, barangkali jadi lain. Itu maksudnya Allah Maha Bijaksana. Nanti akan dijelaskan. Syekh As-Sa'di berkata, semua jenis rezeki dan kadarnya, tidak seorang pun yang memilikinya, kecuali hanya Allah yang Maha Esa. Khazanahnya di tangannya. Dia memberi dan menahan berdasarkan kehendaknya, sesuai dengan hikmah dan rahmatnya yang maha luas. Dia tidak menurunkan sesuatu kecuali sesuai dengan ukuran dan kadarnya, tidak terlebih dan tidak pula berkurang, apakah itu hujan atau selainnya. Imam Al-Qurtubi berkata, tidak ada seorang pun yang memiliki rezeki, tidak ada seorang pun yang memiliki rezeki makhluk dan manfaatnya kecuali di sisi Allah perbendaharaannya. Maksudnya, hujan turun dari langit dan dengan sebabnya tumbuhlah tanam-tanaman. Hasan Al-Basri berkata, hujan adalah khazanah segala-galanya. Betul tak hujan adalah air
Betul tak asal usul yang hidup ini berasal dari air? Yes, itu maksudnya. Hujan adalah khazanah atau sumber segala-galanya. Al-Kulabi berkata, tolong ikuti, Al-Khazainu Al-Miftah. Khazanah adalah kunci. Yakni di langit terdapat kunci-kunci rezeki. Semua makna tersebut adalah sama atau satu. Dan kami tidak menurunkannya kecuali dengan kehendak kami sesuai dengan hajat dan keperluan manusia kepadanya. Untuk mengetahui perkara itu, kita boleh baca ayat ini. Ayat 27, Asy-Syura. Walau basatallahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha'. Dan jikalau Allah melapangkan rezeki kepada hamba-hambanya, tentulah mereka akan melampaui batas di muka bumi. Tetapi Allah menurunkan apa yang dikehendakinya dengan ukuran. Oleh sebab itu, bila seseorang untuk turn berikutnya tidak diangkat lagi sebagai leader, berpuas hati sajalah. Betul tak? Itu Allah yang ditetapkan. Andai kata cari rezeki, tapi yang kita dapat setakat itu tak sebagaimana yang kita bayangkan, perlu reda tak? Allah tahu. Bila dibagi lebih, nanti akan melampaui batas. Itu maksudnya. Lain sikap orang beriman dengan orang tak beriman. Dia jadi lain. Betul tak? Orang tak beriman terus saja tak puas hati dengan kita. Orang beriman perlu tak berbaik sangka dengan Allah? Apalagi Ustaz teringat kata-kata Sayyidina Ali. Kata Sayyidina Ali, bila kita bercakap tentang takwa, ciri-ciri takwa ada 4, kata Sayyidina Ali. Bagus juga ini jadi renungan kita. Sebab puasa membawa kepada ketakwaan. Al-Quran pula, betul tak, pedoman bagi orang yang bertakwa. Hudal lil muttaqin. Sebaik-baik manusia di sisi Allah adalah mereka yang paling bertakwa. Apa kata Sayyidina Ali yang pernah digelar sebagai gudang ilmu? Tanda-tanda takwa ada 4. Yang pertama, al-khawfu bil jalil. Punya rasa takut kepada Allah yang maha agung. Al-khawfu bil jalil. Al-khawfu takut, bil jalil. Al-jalil kan salah satu al-asma'ul husna, yang maha agung. Yang kedua, al-amalu bitanzil. Mengamalkan apa yang Allah telah turunkan. Apa yang Allah telah turunkan? Quran dan sunnah. Macam mana masuk sunnah, Ustaz? Ustaz pernah sebut. Tolong ikuti. Unzila alayyal Quran wa misluhu ma'ah. Telah diturunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya. Apa maksud yang semisal dengan Quran? Hadis Nabi. Itu yang kita belajar Quran Sunnah. Pertama tadi apa ciri-ciri orang yang bertakwa? Takut kepada Allah yang Maha Agung. Ekoran daripada rasa takut, dia amalkan apa yang Allah telah turunkan. Betul tak dalam Quran dan hadis penuh dengan suruhan dan larangan?
Takut saja tak cukup bila tidak patuh. Dan kepatuhan itu mesti apa yang ada dalam Quran dan Sunnah. Yang ketiga, al-iqna', tolong ulang, bil qalil. Merasa puas hati terhadap rezeki walau sedikit. Ini yang dipanggil dengan qanaah. Tolong ulang, qanaah. Jadi ciri-ciri ketiga, tolong ulang sekali lagi, al-iqna'u bil qalil. Hati merasa berpuas hati terhadap pemberian Allah walau sedikit. Itu iqna'. Nah, yang keempat, terakhir, tolong ulangi, wal isti'dad liyaumir rahil. Senantiasa membuat persiapan bekal sesudah mati. Kita baca Quran, kita berpuasa, betul tak itu akan jadi bekal kita untuk kita bawa sesudah mati? Ustaz ulang sekali lagi. Ciri-ciri takwa menurut Sayyidina Ali, pertama, takut kepada Allah yang Maha Agung. Yang kedua, mengamalkan apa yang Allah telah turunkan, yakni Quran dan Sunnah. Yang ketiga, merasa puas hati terhadap anugerah ilahi walau sedikit. Dan yang keempat, senantiasa memperbanyak bekal untuk dibawa ke hari akhirat. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk itu. Amin ya rabbal alamin. Itu sebabnya barangkali Ustaz dah sebut di sini, tahun ini Ustaz tidak ke Mekah, umrah 10 Ramadan terakhir, juga tidak bimbing etikaf sebagaimana tahun-tahun sebelumnya. Kemana Ustaz? Tidak betapa. Tak kurang 25 buku yang sudah tulis, skripnya. Ustaz belum lagi edit untuk dicetak. Bayangkan bila mati dalam Ramadan. Rugi tak? Bekal Ustaz ini yang selama 27 tahun menulis tidak dijadikan buku, rugi tak? Ni Ustaz mesti jadi orang takwa. Kena banyak buat persiapan untuk itu. Sayang kan? Tak suruh anak-anak barangkali bermasalah juga. Bukan mereka yang tulis. Faham-fahamlah. Itu sebabnya kita hanya ada kelas minggu depan saja lagi. Kemudian Ustaz akan menghilangkan diri. Ghaib, ya. Bahasa lain Ustaz ingin honeymoon. Sebenarnya itu saja. Selagi ada di Kuala Lumpur memang tak boleh buat apa-apa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Menurut Sayyidina Ali, ciri-ciri takwa ada berapa tadi? Bagus juga untuk kita ingat. Dalam ayat berikutnya Allah memperinci sebahagian perbendaharaan atau khazanah nikmatnya. Tolong ikuti. Wa arsalna ar-riyaha lawaqih fa anzalna minas samaa'i maa'a fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Dan kami telah meniupkan angin untuk mengawinkan tumbuh-tumbuhan, dan kami turunkan hujan dari langit, lalu kami beri minum kamu dengan air itu, dan sekali-kali bukanlah kamu yang menyimpannya. Pada ayat ini Allah SWT menjelaskan sebahagian nikmat yang ada dalam perbendaharaan ini. Yaitu dialah yang mengembuskan angin untuk menyuburkan, mengembangkan dan mengawinkan tumbuh-tumbuhan. Hembusan angin membawa pelbagai faedah. Antaranya dengan munculnya awan. Dengannya angin maksudnya muncullah awan yang mengandung hujan.
menerbangkan tepung sari bunga dan juga berguna membersihkan debu yang hinggap pada batang dan daun sehingga tumbuh-tumbuhan itu mudah bernafas dan menjadi besar dan menyerap air. Itu faedahnya apa tadi? Angin bertiup. Banyak rupanya kegunaan angin bertiup. Hadirin dan hadirat, ada beda tak antara udara dengan angin? Ada tak? Udara dengan angin. Kita diajar dulu di sekolah menengah, angin adalah udara yang bergerak. Betul tak? Udara ya udara, tapi yang bergerak itu dah jadi angin jadi. Nah sekarang disebut ni rih. Rih ini bukan udara, angin. Itu sebabnya orang Arab, minta maaf, kentut pun panggilnya rih. Angin yang keluar. Cuma kata Nabi, apabila kamu sedang salat lalu kamu rasa rih keluar, rasa rih keluar, jangan batalkan salatmu sehingga kamu mendengar bunyinya atau baunya. Minta maaf, ini agama, kita kena cakap. Betul tak? Setengah-setengah orang banyak was-was. Nabi kata jangan batalkan sehingga kamu tercium baunya. Bau kita semua tahulah, masing-masing ada bau tersendiri. Yang kedua bunyinya. Selagi sekedar terasa saja jangan batalkan. Nabi yang cakap, bukan ustaz yang cakap. Betul tak itu boleh menolong kita untuk tidak senantiasa was-was? Betul tak was-was itu syaitan punya kerja? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di antara kurnia dan ihsan Allah kepada hamba-hambanya ialah Allah Subhanahu wa taala telah meniupkan angin untuk mengawinkan tumbuh-tumbuhan. Kurnia atau ihsan Allah ini dapat dilihat dalam beberapa bentuk, iaitu pertama, dengan hembusan angin maka beredarlah awan yang mengandungi air. Yang kedua, dengan hembusan angin juga berlakulah perpindahan tepung sari berbunga. Yang ketiga, dengan hujan juga dapat membersihkan kotoran pada batang atau daun-daunan sehingga dengan demikian pohon dan batang dapat meresap air dengan lancar. Hadirin dan hadirat, adapun ayat berikutnya, tolong ikuti. Wa inna lanahnu nuhyi wa numit wa nahnul warisun. Dan sesungguhnya benar-benar kamilah yang menghidupkan dan mematikan, dan kami pula lah yang mewarisi. Setelah menerangkan kekuasaannya menghidupkan binatang dan tumbuh-tumbuhan, maka pada ayat ini Allah SWT menegaskan bahawa dialah yang menghidupkan dan mematikan manusia jika dia berkehendak. Jika semua yang hidup ini telah mati, maka di saat itu hanya dia saja yang hidup karena dia adalah maha kekal. Kemudian dia membangkitkan manusia kembali untuk dihisap. Itu maksudnya Allah itu yang mewarisi. Hadirin dan hadirat, betul tak? Yang mewarisi harta kita, anak-anak kita yang hidup. Betul tak? Nah sekarang bila tiba masanya semua mati, yang hidup hanya Allah. Kan Allah yang mewarisi. Itu maknanya nahnul warisin. Imam Ibnul Qayyim berkata, Allah SWT menghidupkan, mematikan dan mewarisi bumi dan segala yang terdapat di atasnya. Tidak ada sesuatu pun yang tersisa selainnya. Hal ini sama betul dengan firman Allah.
Tolong ikuti surat Maryam ayat 40. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Sesungguhnya kami mewarisi bumi dan semua orang-orang yang ada di atasnya, dan hanya kepada kamilah mereka dikembalikan. Itu sebabnya minggu lalu kita sebut, andai kata orang kafir meninggal dunia, boleh tak kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Boleh tak? Boleh. Sebab maknanya kita semua milik Allah, dan kepada Allah semua kita akan kembali. Betul tak? Allah akan hisap bukan hanya orang Islam saja. Orang kafir juga akan Allah hisap. Setelah mereka nanti dikembalikan ke pangkuan Allah. Oleh itu, segala sesuatu adalah milik Allah. Pemilikan manusia berakhir dengan kematiannya. Setelah itu segalanya diwarisi oleh Allah. Sebabnya bila ada harta, kita jangan kedekut untuk kita nafkahkan sebelum kita mati. Sebab bila kita dah mati, itu bukan harta kita lagi. Tolong ikuti. Yaqulun nasu mali mali. Manusia berkata, itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Padahal harta mereka 3 saja, kata Nabi. Apa yang mereka makan, habis. Apa yang mereka pakai, lusuh. Dan yang ketiga, apa yang mereka sedekahkan. Betul tak yang kita keluar tadi dalam tabung tadi, sedekah RM50 ke RM10 ke, bakal kita terima nanti untuk milik kita di akhirat setelah kita mati. Apalagi digunakan untuk masjid. Selagi masjid itu ada, walaupun tubuh tulang belulang kita dah hancur dalam kubur, kita layak tak untuk mendapat? Itu kan yang dipanggil sedekah jariah. Apa makna jariah? Jariah maknanya mengalir. Asalnya itu berjalan. Jara yajri, tapi untuk sungai mengalirlah. Tolong ikuti. La tusrifu fi isti'malil ma walau kunta ala nahri jarin. Jangan membazir dalam menggunakan air, walaupun kamu berada di atas sungai yang mengalir. Nahrin, river. Jarin, yang mengalir. Jadi sedekah jariah, sedekah yang mengalir terus. Betul tak? Itu milik kita. Manusia berkata, itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Padahal harta mereka 3 saja, kata Nabi. Apa mereka makan habis, apa mereka pakai lusuh, dan apa yang mereka sedekahkan. Oh, tinggi tak derajat sedekah? Ini bila-bila lebih-lebih bila kita lihat ayat yang ke-10 dari surat Al-Munafiqun. Orang-orang beriman, janganlah hendaknya hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Siapa berbuat demikian, merekalah orang-orang yang merugi. Lalu Allah tunjuk pada ayat berikutnya cara supaya jangan dilekakan oleh harta dan anak. Nafkahkanlah hartamu di jalan Allah sebelum kamu mati. Dia sebut sebelum kamu mati. Jangan orang yang apabila kedatangan ajal lalu berkata, ya Allah, tolong delay kematian kami agar kami boleh bersedekah. Dia sebut sedekah. Dia tidak sebut haji, umrah, tak. Hatta puasa dia tak sebut. Dia sebut sedekah. Wa akum minas salihin. Dan supaya kami jadi orang yang saleh. Fa atasaddaq. Tolong delay kematian kami. Jangan cabut sekarang. Fa atasaddaq, supaya aku boleh bersedekah. Dari situ kata para ulama tafsir, sedekah nilainya tinggi tak? Sangat sedikit. Oleh itu segala sesuatu adalah milik Allah. Pemilikan manusia berakhir dengan kematiannya.
Setelah itu segalanya diwarisi oleh Allah. Allah mewarisi bumi. Maksudnya ialah setelah alam semesta ini hancur semuanya, maka hanya Allah lah yang kekal abadi. Ada juga yang berpendapat bahawa kuasa menghidupkan di sini dengan makna menghidupkan sperma di dalam rahim ibu. Sedangkan kebangkitan yakni menghidupkan sesudah mati pula, dia disebut pada ayat sesudahnya, yaitu tolong ikuti, wa inna rabbaka huwa yahsyuruhum. Sesungguhnya Tuhanmu lah, dialah yang akan menghidupkan atau menghimpunkan mereka. Jadi menghidupkan di sini dengan maksud menghidupkan sperma sehingga jadi janin dalam perut. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, dalam ayat ini Allah ingin menyatakan akan kekuasaannya bahawa dia bukan hanya berkuasa mengadakan makhluknya pada permulaan, tetapi juga berkuasa mengembalikannya. Maksudnya, kamilah yang menghidupkan makhluk daripada tiada, kemudian kami mematikannya, kemudian kami membangkitkan mereka semula pada hari kiamat. Malahan kami pula lah yang mewarisi bumi dan segala yang terdapat di atasnya, dan kepada kamilah mereka akan kembali. Allah berfirman, tolong ikuti, kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Tiap-tiap sesuatu pasti binasa kecuali Allah. Baginya lah segala penentuan dan hanya kepadanya lah kamu dikembalikan. Itu sebabnya bila ada kematian, kita baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walaqad alimnal mustaqdamina minkum walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal mustakhirin wa inna rabbaka huwa yahsyuruhum innahu hakimun alim. Dan sesungguhnya kami telah mengetahui orang-orang yang terdahulu daripadamu, dan sesungguhnya kami mengetahui orang-orang yang terkemudian daripadamu. Sesungguhnya Tuhanmu, dialah yang akan menghimpunkan mereka. Sesungguhnya dia adalah maha bijaksana, lagi maha mengetahui. Dalam ayat ini Allah SWT menegaskan bahawa dia maha mengetahui semua yang terdahulu beserta peristiwa yang terjadi dari yang besar hingga yang paling kecil. Dia juga maha mengetahui yang sekarang dan yang akan datang. Tidak ada satupun kejadian yang tidak diketahuinya. Selanjutnya Allah menjelaskan bahawa dia akan mengumpulkan semua manusia di akhirat nanti, baik yang terdahulu maupun yang akan datang. Semua mereka akan ditimbang amal perbuatannya. Tidak ada satupun yang tidak ditimbang atau luput dari pengetahuannya. Dan dia akan memberi mereka balasan sesuai dengan amalan mereka. Dia maha bijaksana dan maha mengetahui. Kita berdoa mudah-mudahan kita semua layak mendapat syurga Allah. Amin. Malah lebih dari itu, layak memasuki pintu Rayyan. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, yang dimaksudkan al-mustaqdimin dalam ayat di atas, orang-orang terdahulu, ialah orang yang sudah mati. Orang terdahulu maksudnya orang yang sudah mati atau binasa dari kalangan anak cucu Adam. Itu orang dahulu. Termasuk tak umat Nabi Nuh, umat Nabi Ibrahim, umat-umat dahulu Bani Israel. Sedangkan al-mustakhirin pula maksudnya orang-orang yang kemudian
yaitu orang-orang yang masih hidup dan sesiapa yang akan dilahirkan hingga kiamat. Nah, kita ini termasuk orang mustakhirin. Atau anak cucu yang bakal datang, itu mustakhirin. Ini menurut pandangan siapa? Kita boleh tak percaya kalau itu pandangan Abdullah ibnu Abbas. Sebab beliau orang yang paling pakar dalam tafsir Quran. Syekh Al-Qasimi berkata, Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui siapa yang dahulu lahir dan mati. Siapa yang dahulu keluar dari surbi lelaki. Siapa pula yang belum keluar lagi. Kan pancuran mani ini keluar dari surbi laki-laki masuk kepada taraib perempuan. Minas sulbi wat taraib, kan ada dalam surat surat juzuk 30. Min ma'in dafik yukhrijuhum min ma'in dafik. Manusia berasal daripada air yang terpancar, yang keluar dari sulbi lelaki masuk kepada taraib perempuan. Itu maksudnya. Allah Maha mengetahui siapa yang lebih dahulu memeluk Islam, juga membawa makna ini. Allah mengetahui siapa yang lebih dahulu memeluk Islam dan siapa yang lebih dahulu dan siapa pula yang agak lambat dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala. Betul tak di kalangan kita pun tak sama kan? Mana yang tobat lebih awal, mana yang agak lambat sedikit. Beza-beza tak? Beza. Allah tahu semuanya. Tidak ada sedikit pun keadaan mereka yang tersembunyi di sisi Allah. Ungkapan ini menunjukkan betapa sempurna kodrat atau kekuasaan Allah dan betapa luas ilmu pengetahuannya. Malahan pengulangan sampai 2 kali ungkapan, tolong ulang, walaqad alimna. Dan sesungguhnya kami mengetahui dalam ayat ini disebut sampai 2 kali, menunjukkan betapa sempurna ilmu pengetahuan Allah. Kami mengetahui siapa yang dahulu, kami juga mengetahui siapa yang di belakang. Imam Al-Qurtubi menambah, pengetahuan Allah tentang siapa orang-orang yang terdahulu dan terkemudian mengandungi 8 maksud. Kata Imam Al-Qurtubi, ada 8 maksud. Yang pertama, siapa yang terdahulu dicipta oleh Allah dan siapa pula yang belum dicipta. Ini pendapat Qatadah dan Ikrimah dan lain-lain. Yang kedua, siapa yang lebih dahulu mati dan siapa yang paling akhir hidup. Ini pendapat Ibnu Abbas dan Ad-Dhahhak. Yang ketiga, Allah mengetahui siapa yang dahulu, siapa yang terakhir dengan makna siapa yang lebih dahulu menjadi umat Muhammad dan siapa yang kemudian. Betul tak bagi kita yang paling dahulu menjadi umat Muhammad? Betul tak Abu Bakar, Ali, Khadijah? Yes. Kita ni yang terakhir. Yang keempat, siapa lebih dahulu dalam mentaati Allah dan siapa yang bergulung maksiat. Ini pendapat Hasan Al-Basri dan Qatadah. Yang kelima, siapa yang paling hadapan barisannya ketika berperang dan siapa yang paling akhir. Ini pendapat Sa'id Al-Musayyab. Yang keenam, siapa yang paling awal berjihad dan siapa pula yang tidak ikut berjihad. Ini pula pendapat Al-Qurazi. Allah tahu tak itu semua? Yang ketujuh, apakah makhluk yang paling awal dicipta dan makhluk pula yang paling akhir? Ini pendapat Asy-Sya'bi. Yang ke-8, dengan maksud siapakah orang-orang yang berada pada saf yang paling hadapan ketika salat berjamaah dan siapa pula yang berada pada saf yang terakhir. Dan pandangan yang ke-8 inilah yang menjadi penyebab ayat di atas diturunkan oleh Allah. Adapun riwayat yang berkaitan dengan sebab turun ayat di atas ialah, tolong ikuti, An Abil Jauza radhiyallahu anhu qala kanat imra'atun tusalli
khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam husana'u min ahsanin nas. Fa kana ba'dul qaum yataqaddamu hatta yakuna fi as-saffil awwal li'alla yaraha wa yata'akhkhar ba'duhum hatta yakuna fi as-saffil muakhir. Fa idza raka'a nazara min tahti ibtih. Cuba dengar, ni agak lucu sedikit terjemahannya. Daripada Abi Jauza radhiyallahu anhu katanya, pernah seorang wanita yang sangat cantik salat di belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu sebahagian kaum laki-laki menuju saf yang paling hadapan supaya tidak melihat wanita cantik itu. Bagus tak? Dia takut timbul fitnah sebab di belakang ada wanita cantik. Dan ada pula sebahagian laki-laki yang mengambil saf paling akhir. Allahu Akbar. Ini mata keranjang ini. Dan apabila ia rukuk, dia lihat wanita cantik itu di bawah ketiaknya. Dia rukuk atau dia sujud, dia besarkannya ini supaya dia boleh tengok. Memang wanita fitnah. Hadis riwayat Nasa'i dan Tirmizi. Timbul masalah, betul ke Ustaz cerita ini? Ustaz kena sebut ini. Dalam hadis ini, dalam kitab tafsir ini sebut begini, dibantah oleh kitab tafsir ini. Kita kan ingin ambil yang terbaik. Tapi bagus jugalah kalau kita dengar cerita ini, memang ada dalam kitab tafsir, cuma kedudukannya itu tak kuat. Coba dengar apa komen daripada Imam Ibnu Katsir. Pendapat tentang sebab turunnya ayat di atas karena seorang wanita cantik yang salat di belakang Rasulullah sebagaimana di dalam riwayat di atas adalah tidak benar. Alhamdulillah. Riwayat tersebut tidak boleh jadikan hujah atau dalil karena riwayatnya sangat mungkar. Malahan yang pastinya ia adalah hanya ucapan Abul Jauza dan tiada kaitannya dengan perkataan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ada juga yang mengaitkan itu ucapan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kan pakar tafsir. Tak boleh kita kaitkan itu dengan ucapan Abdullah Ibnu Abbas. Imam At-Tirmizi berkata, kemungkinan riwayat ini hampir sama dengan riwayat Nuh bin Qais Al-Hadani. Muhammad bin Ka'ab berkata, ayat ini tiada kaitannya dengan saf dalam salat. Tetapi tafsiran yang lebih tepat ialah Allah Maha mengetahui siapa di antara kamu yang mati dan dibunuh dan siapa pula yang dicipta kemudian. Ustaz sengaja bawa pandangan-pandangan ini supaya kita tidak heran bila ada dengar riwayat macam itu orang cakap. Cuma dengan adanya penjelasan ini kita tahu tak bahawa pandangan yang tengok di bawah ketiak itu sebenarnya tak kuat. Betul tak? Yes. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, Allah Maha mengetahui makhluknya yang terdahulu dan terkemudian hingga ke hari kiamat. Dan Dia pasti akan menghimpunkan seluruh manusia untuk dihisap. Para fuqaha iaitu ulama dalam ilmu fiqh Islami mengambil istimbat atau kesimpulan hukum daripada ayat di atas antaranya. Ini pandangan Profesor Wahbah Az-Zuhaili. Yang pertama, fadilat salat pada awal waktu dan fadilat saf yang pertama ketika salat berjamaah. Mereka memahami ayat tadi itu tentang fadilat apa? Orang yang salat pada awal waktu, kan awal juga maknanya. Yang kedua, orang yang salat pada saf yang pertama. Ada kelebihan tak
salat pada awal waktu. Nabi SAW bersabda, amal yang paling afdal adalah salat pada awal waktu. Oleh sebab itu, selama ini kita coba tolong dalam bulan Ramadan manage masa kita. Paling kurang perlu tak salat berjamaah di masjid waktu subuh? Bagus tak? Memang boleh pun. Kan sahur yang paling afdal paling akhir. Kata Nabi, nanti kita sebut minggu depan insya-Allah, 2 perkara yang jika dilakukan oleh orang yang berpuasa, dia akan dalam kondisi yang baik. Pertama, melambatkan sahur dan cepatkan buka. Kalau hari ini subuh 5.40, bagus tak kalau kita sahur jam 5 suku? Ya, selesai lebih kurang 5.30. Siap-siap untuk pergi ke masjid, salat berjamaah. Kalau kita ada kerja setiap hari, kita balik awal lah, habis salat, kan tak perlu tunggu dalam berzikir, berwirid. Betul tak? Boleh buat masing-masing dalam perjalanan. Betul juga Isya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang fadilat sab yang pertama ini, tolong ikuti, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Law ya'lamun nasu ma fi nida was-safil awwal, thumma lam yajidu illa an yastahimmu alaihi, lastahammu." Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika manusia mengetahui betapa besarnya ganjaran pahala melaungkan azan dan saf yang pertama, lalu mereka tidak mendapatkannya kecuali dengan cara berundi, niscaya mereka akan berundi untuk mendapatkan fadilatnya. Menunjukkan besar tak fadilat berada pada saf yang pertama dan azan? Terdapat tak dalam masyarakat kita, bila saf yang di depan itu kosong, lalu kita ajak, hormati dia, ke depanlah awak. Awak sajalah, ke depanlah, awak sajalah, awak sajalah. Macamlah banyak sangat bekal akhiratnya. Padahal Nabi kata, begitu besar ganjaran. Macam mana dengan perempuan, Ustaz? Tolong ikuti sabda Nabi. Khairu sufufir rijal awwaluha wa syarruha akhiruha wa khairu sufufin nisa wa khairu sufufin nisa akhiruha wa syarruha awwaluha. Sebaik-baik saf lelaki adalah paling hadapan, seburuk-buruk saf lelaki adalah paling belakang. Sebaik-baik saf wanita adalah paling belakang, seburuk-buruk saf wanita adalah paling hadapan. Begitu sabda Nabi. Tapi ada pembahasan ulama fiqh. Zaman Nabi tidak ada tirai. Zaman Nabi tidak ada tirai. Betul tak? Saf laki-laki hendaklah di hadapan. Masih ingat tak lebih kurang 10 tahun yang lalu, 7 tahun yang lalu, perubahan laki-laki waktu itu semua di belakang. Masih ingat? Ingat. Mana boleh lupa. Kan akhirnya ada perbalahan sedikit. Ada yang tak puas hati. Alah Ustaz, so wanita mau ke depan juga. Akhirnya kekal lah sampai sekarang ini. Betul tak ini lebih tepat? Tapi laki-laki bila dah depan jangan pula tengok melalui ketiak. Lagipun itu hadis tak betul. Lebih selamat. Hadirin dan hadirat, kata para ulama, karena hari ini sudah ada batas, sudah ada partition,
dah ada tirai, maka kembali hukum pada asalnya. Mana-mana jemaah karena kebimbangan fitnah tu tak timbul disebabkan adanya tirai, maka tetap fadilat mana-mana jemaah yang lebih dekat dengan imam itulah yang lebih afdal. Boleh faham Ustaz? Bila ada tirai, wanita paling afdal yang paling depan. Sebab fitnah kan tak muncul lagi. Itu maknanya pembahasan ulama fiqh. Yang kedua, fadilat saf atau barisan pertama dalam peperangan. Sebab mereka yang berada di barisan hadapan bermakna dia telah menjualkan dirinya kepada Allah. Siapa yang paling berhadapan ketika berjuang, maka dialah orang yang paling berani. Al-Barra' berkata, qala Al-Barra'u Ibnu Azib radhiyallahu anhu, kunna wallahi idza ihmarra al-ba'su nattaqi bih wa inna syuja'a minna lilladhi yuhadhi bih, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Barra' bin Azib radhiyallahu anhu berkata, dulu kami demi Allah, jika pertempuran mula berkecamuk, maka kami melindunginya. Dan sesungguhnya orang yang paling berani di antara kami ialah dia yang bersamanya, yaitu bersama siapa? Di sini maksudnya melindungi siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Al-Maraghi berkata, Allah SWT akan mengumpul seluruh manusia, sejak manusia paling awal dan manusia paling akhir pada hari kiamat. Siapakah di antara mereka yang taat dan siapa di antara mereka yang melakukan maksiat? Setiap manusia akan diberi balasan sesuai dengan apa yang mereka telah lakukan berdasarkan sunnah Allah, ketetapan Allah. Perhitungan yang dilakukan ke atas mereka sangat berkait rapat dengan sebab dan musababnya, yaitu dengan antara usaha dengan akibat. Setiap amalan akan diberi ganjaran sesuai dengan amalan mereka masing-masing. Dan atas dasar itu pula lah, maka Allah akhiri ayat di atas dengan innahu hakimun alim. Sesungguhnya dia adalah maha bijaksana lagi maha mengetahui. Maksudnya Allah sangat bijaksana dan sangat mendalam ilmu pengetahuannya. Dia boleh berbuat apa saja berdasarkan kehendaknya, sesuai dengan kebijaksanaannya dan keadilannya. Ditambah pula dia sangat luas ilmu pengetahuannya dan sangat luas kurnianya. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Jumpa lagi minggu hadapan insya-Allah. Tolong bawa 2 buku ya. Jilid 3 ke arah Quran dan Sunnah. Yang satu lagi kalau ada, iaitu Semat Ramadan, buku merah yang sebelumnya hijau. Kalau tak ada pun Ustaz akan bawa di sini nanti insya-Allah next week. Itu kelas yang terakhir. Dan izinkan juga Ustaz bawa tabung Batam sekali lagi. Boleh ya? Sebab Ustaz akan hadiahkan sesuatu. Tak dapat hadiah. Ustaz sedang cuma hari ini tak siap lagi. CD 16 surah. Al-Kahfi, Yasin, Al-Waqiah, Al-Mulk yang dulu Ustaz pernah buat kaset, kemudian convert menjadi CD. Nah, CD itu alhamdulillah sangat clear. Ada 2 CD, 8 CD 1, 8 CD 2. Bagus kita dengar dalam bulan Ramadan ini. Bukan hanya ayat Quran Ustaz baca macam biasa sampai selesai, kemudian tafsir setiap ayat. Betul tak bila kita ikut macam kita ikut majlis ilmu juga? Yes, dalam kereta boleh insya-Allah. Minggu hadapan insya-Allah kita akan edarkan. Dan di belakang itu juga Ustaz ada sebut wakaf. Ustaz gunakan ini untuk tabung. Ibu-ibu nanti ingin ambil lebih dari 1 karena kita ada family, kita ada untuk kita bagi-bagikan. Tapi tolong jugalah, kan
Kalau istilah sekarang ini win-win situation. Bukan untuk ustaz. Betul tak? Betul tak semua itu untuk ibu-ibu juga dan bapa-bapa sekalian di akhirat nanti. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.